Matthew sut Kipanthupa, bung 5, chang 17 apat chang 20 chan. Athupi: Jesun danthu umdol ahilna. Keima danthu le themgao ho thu sumang dinga hungin nei ngaito hih un. Asumanga hung hilouvin, asubulhit ding joh a hung kahi bouve. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, van le lei aman kahse le aboncha abulhit masangsea danthu chu jemse pahpen le ajem halse cha jong manglou ding ahi. Hijeh chun koi hijongle hiche thupeh neopen lah a khat suse a, chule chutobanga bol ding hila chu vangam a aneopen a kisei ding ahi. Chule koi hijongle anit a chule hitobang hila vang chu vangam a alenpen a kisei ding ahi. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, nangho danthusun ho le Pharisee ho sanga nachonphatnau achungnung joh loule vangam a nalut louhel ding ahi.